saksikan. Om Ksama Swama Mahadéwa. Ya. Mugi manusan paduka Betara tan kakening upadrawa. Mapan wangi angurik perkanan Ida Sang Hyang Purana. Mapan uninin warmi mudah-mudahan kamauruh karing Dharma Sastra. Kang Hida Kaya Tuna Sakti Kurang Kermawa. Sinaritanan pusira Empu Jati Tuhu wus kesah mrawénten ikanang tampuagan. Sunyap! Pusira mrawénten ikanang wana tapasati niring déwata ikanang pertian. Sinaritanan mangké mrawénten ikanang wana, matur gaman ikanang wana cinaritanan. Makuéh ikanang sarwa demana katekan yan saisiné. Paksi manuk, paksi merak, ngina, satula, uri, bersama pada injing ila. Kanan ikanang taman tinitar jadi kanang sarwa sekar. Wayang mawas kanu kakeliranira. Kekanan ikanang urip bersama mriki kanang pepanganan. Nyiknakan matur kamardikanang wana unguang sira kok jati tuhu. Ngawana tarutika katiwang manggih. Sukadadikanang sardula pada umawas-awas kakadadikanang sarwa. Ingkana pasila alungguh sira jukuh jati ring dewata kikanang pragiya. Nah, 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 cening, cening sisian apa pada makejang. Mapan cening né Prabu Satya ngiring pajalan bapané kesah uling ditampuakan cening. Da yen cening bakal tuna supeksa mapan madurgama kikanang wana. Melakan pesan nyaga kaasrian alas cening. Niraos ngetribuana pasih alas katekanian gunung to makejang mawak suci. Dab, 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 pajalan cening sing. Ingan nika Sang Yogi yen to dimangkana ana dab. Lumaris, lumaris, lumampaka. Sigra. Ingkana palungguh watek ikanan pisaja denawa jin setan dedemit mamuru. Wah, sekandani kandang danuja para samu ayu anudanang priyatna. Sawit liang karna weletik dwi dasa werta. Sira dukuh jati tuhu sumeni marwata nikanan wana tapasan. Mabudi apa yang ngoyong di alas itu? Wah, tada. Sirit getih nyoy. Oh. Namyo, namyo, paglo. Turika parika. Yen yo biasa yo, mapan yo wani yo ngoyong di alas tapasan. Wah. Gawe dursita kahanan ikanang bertia, cinadi tangan. Atur uningayang titiang sudarmaning. Panyake ring penepi luahing wos, sawetaning wos sakulon ikang luahing demen. Mula geginane, mula demen mamajul, apa jelek entek. Ah. Orang tugasne, yen nyanyoh jelak ngawak cek idep ya lo. Ah, yen mencoba gede jelak idep aja lo. Amat sing mangan lima. Ah, ya ada lulu gini nyak barang lobo. Mai, mai lo barang aja beli numbak sing man mekosot gimana, Pak? Aduh, weh, dia jegjet dia anggo gae kan. Ning apa jet sing bisa to, kita ban sangka serut ceng nasinya. Aduh, kengke kadén ap gumi jani jak sing kenya luung pulas, ah. Semengeng kebus tengai kebus peteng, nah, jak orang sing idang pulas apa kadén lanang. Oh, dingeh jak lah tiba-tiba le tanda ke bisa jo. Wurung aji. Wadian prapta ikadang danuja bersama. Kurang iya, weh. Apa teka oleh Dewa Ratu bermain? Sini. Puradiya. Ih, wah. Dukuh jati tuhula. Yayate kisira pisaja mapan kita wangi sumeni marwata di kadang wana tapasan. Tadi urung pejah kaya mangke. Kerodiya. Tapi saja, da déwa salah tampi, apa buin bakal ngurungang da. Dong tiang nongosang alas tapesané mamula matetujon rakayu. Duh, yén déwa pati ngunggul, bawa kita pamantuk kering wantu. Yayate kiana paweh kumangke. Wantian mabang kerodanina. Kerodup tulus sikarayu. Kuasai. Hei, ah. Wadiang apa kerasa kene? Sini. Wah. Wah. Pisaja suwud déwa ngunggul cara raos tiangé ané mara tiang matetujon rakayu nongosang alas tapesané mula bakal anggo nyapu urip. Boma kita pamantau kemapan aku temah di déwa pinayungan di akasa kesangga di kadang ibu pertiwi. Gonggong roh kalaksatane. Sigiri. Sigiri. Kiniling dadi kanang agni pesira dukuh jati dukuh natang kasiran. Waduh. Kados sing idang, sing idang, sing idang, sing idang. Bla, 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 bla. Waduh. Aduh. Ratu, Ratu. Sang Yogi Agung, yén ten wénten pasuécan Palungguh Sang Yogi Agung, meh padem, padem titiang kapunta antuk sarwa pisajané. Waduh, cening, cening sisian bapa pada makejang. Da cening sumandang saya, mapan cening né susatya ngiring pajalan bapané cening. Nah, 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 dini yén cening nongos mapan suba somya wateking pisaja. Di sedlot alas uduh yén cening ngoyong. Yén di pit pradé yén tanah kita dadiang cening désa, yatas semat, bapa bakal mamastu apang madan Désa Lot Tunuh mapan sedlot alas uduh cening ngoyong. Tut! Tejaé sinarané gepung bapa mapan sinaré to mawak kauripan cening. Nuk bendar para wénten kanang madyaning wana cala. Yén ditu yén cening bakal ngaé désa, adané yén Désa Mawang. Mapan wit kata mawangé uling di bawa. Bawa maka ngaran sinar, bawa désa, saking bawa désa menadi mawa désa, saking mawa désa menadi mawang rat. Ya margi tanian ana désa maka ngaran Désa Mawang. Akéto, akéto nyén cening. Melaken pesan nyén ngraksa jagaté wekasan cening. Tut! Dini bapa bakal ngaé parhyangan suci, bakal anggon ngastawa widi. Pascat di karang parhyangan, pragat pura wekasan. Adané nyén purané to petapan alas arum akéto, akéto nyén cening. Lan jani dini cening nongos. Sigriuk, mangkada pisaman sira duka jati tuku pacan di kanang kaku jati. Mangkana ketatuanian muni purwa marwitanian ana pura désa maka ngaran Lot Tunuh. Mapan witning alas uduh maka tunuh. Mangkana kalanira puasa mangké pasca di kanang tatwa carita. Om Santi, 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 Om. Thank you.